Үтүө күнү буолуохтун сайдама санаалаах эҥсиилибити хочотон ытык-мааны олохтоохторо уонна ыалдьыттара эһиги истэҕит, көрөҕүт ФМ 101.7 Хатынча Аманатия долгунун. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах олус интэриэһинэй дьарыктаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Күндү ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Россия, Россия художниктарын союһун чилиэнэ уонна Ассоциация кузнецов и металлургов Республики Саха-Якутия тимир ууһа Ньургустан Николаевич Угаров. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чөрө Ньургустан Николаевич олус дьикти дьарыктаах эбиккин, тимир ууһа буолар буоллаҕын дии. Аха. Хаһааҥҥыттан маннык дьарыктанар буолбуккунуй? Это мин манна 2002 сыллаахха манна педколледжка туттарсан киирбитим. Оннуттан онно үөрэнэ сылдьаммын Былаана бастаан Ильинскэй үөрэммитим. Манна? Уһуйааҥҥа аһаан. Онтон былаана ювелирнай преподавателэ суох буолан атыҥҥа көһөн диэбиттэрэ. Ону бу Кутузов Иннокентий Никитич үлэлэрин көрөммүн ону сөҕөммүн, ону сэргээммин хомуска көспүтүм. Онтон ыла ханна хомуска хомуһу үөрэтэн киирэн барбытым. Оттон бэйэм көрөрбөр ол холобура хомус маастардара аҕыйахтар этэ. Ол иһин былаана научно-практическая конференция кыттыбытым. Онно кытта сылдьан барытын үөрэтэн көрбүтүм уонна хомус уустара аҕыйахтар эбит диэн санаа киирбитэ уонна бу маннык күүскэ үлэлээн кэлбит киһи диэн санаа киирбитэ. Онтон ыла бу интэриэһиргээн киирэн барбыта тимири. Бу ол эбэтэр бу кэнники саҕалаатаҕын икки кэнниттэн. Бу эбэтэр оҕо эрдэххиттэн интэриэһиргиир этиҥ дуу? Бу оҕо эрдэхпинэ мин бэйэм төрдүм Ньурба буолла. Ньурбачаан. Аны буоллаҕына эһэм каадырабай булчут этэ. А так буоллаҕына кыра эрдэхпиттэн холобура быһаҕы ону-маны тутарга үөрэппитэ. Холобура дьоннор бооболлор дуу. Тутума эрэн туттаналлар. Наадата суох холобура. Киһи холобура тарбахпын иин быһыннахпына кэһэйин диэбитэ тоҕо мин соһуйар тоҕо кэһэй диигин диэбитэ кэһиннэххэ быстыҥ оҕоллаа диир этэ уонна оннук үөрэппитэ ол иһин кырырдахпыттан инструменнарга холобура тутта үөрүйэх эрэ оннуттан үлэҕэ адьахай сыһарбыта эһэм миигин эһэм улаатыннарбыта буоллаа ол иһин буоллаа наар үлэлээн наар ыарахаттарга ыарахаттартан толлубаккын үөрэппитэ. От илии үлэтин барытын билэбин. Тыа хаһаайыстыбатыгар диэхтэрбит. Онтон колледжка кэлэн бараммын уруһуй өттүгэр, онтон студенныйдаммын бэйэм култууралыыр этим, аты үлэлиир этим. Студеннык сылдьан үлэлээҥҥин айаххын ииттинэр буоллаҕыҥ дии. Тугу үлэлиир этигиний? Уруһуйдаан биэрэр этиҥ дуу эбэтэр Туох ханна түбэһэринэн туох үлэ баарынан? Студеннэрими сорохтор хатаабыт олохторуна харчы уруһуйдаталлар этэ. Умааханнанан ыман оҥорор этим. Ол быыһыгар ылыллан дьоннорго онуманы кырараамалары түннүк рамалары оҥорор этим. Наличник оҥорон хаалан. Маһынан эмиэ үлэлиир буоллаҕыҥ дии. Онтон ити Черноградский диэн баар мас ууһа. Ол киниэхэ кинини кытары билсэн Сергей оҥоро сылдьыбыт. Ол курдук Намҥа үөрэнэ сылдьан ити Готовцев Иннокентий Никитичка эмиэ үлэлэһэр этим. Холобура, уһуйаанын таһынан кини туох диэбитий холобура үчүгэй маннык дьоҕурдаах уолаттары харчы төлөөн маннык үлэлэтэр этэ. Стимул курдук. Интириэһиргэтэн. Интириэһиргэтэн. Уонна холобура алдьархай хайыыр этэ. Холобура эстирмиин күлүүһүн биэрэн көмөлөһөөччүм мастерской күлүүһүн алдьархай эрэннэр этэ. Бэйэм хаалан уолугар тугу эрэ атын оҥоруоҕун. Оҥорон, оҥорон холонон көрөҕүн. Холонон көрөбүн. Сөп, онтон бу эн биһиэхэ студияҕа бэйэҥ оҥоһуктаргын аҕалбыккын. Хомустар бааллар, быһахтар бааллар, аны туран бу тимири бу оҥорор хомус бу тимир малларын тугун материалын аҕалбыккын дии. Дьэ ол онтон саҕалыахха эрэ ити биир эмит материалы манна эбэтэр чугас аҕалара. Аха. Бу туох материалый? Көрдөххө хаамыска курдук. Ити бу көрдөххө хаамыска гынан баран түҥ былыр былаан сахалар тимир буолбата буоллаҕа дии. Ол иһин бу тыйыс условия буоллаҕына уустар бу манныктаах хомуйаннар ууллараннар уурдук ууллараннар онтон эллээннэр маннык тимир ылаллар этэ. Ол тимири лора араас маннык туохтарга араараллар этэ. Холобура кирдээҕин атын туохха, чистайын атын туохха тимир эмиэ арахсар буолла. Ол онтутун араараннар оннук тутталлар этэ уонна холобура хаамаайыттан бу билигин бренд буолбут саха быһаҕа. Холобура бу көрө бэйэтэ холобура элбэҕи кэпсиир. Бу үөһэйин холобура дьиҥ-дьиҥинэн буллаҕына били тимир аҕыйаха да буоллаҕа дии. Ол иһин кинилэр ону тимирдэрин кэдэрэтэннэр маннык үөс оҥорон таһаараллар эбит. Бииринэн ол оккон баран бу үөс оҥоруута буоллаҕына элбэх туохтаах холобура кини буоллаҕына бу олуйарга хайыырга эн быдан туох буолар. Чэпчэки? Суох устойчивай. Онтон буоллаҕына уонна буоллаҕына быһарга холобура сопротивление суох. Холобура манан халгын киирэн атын ол иһин кини ордук дириҥ маннык быһар хайыыр диэн. Бу материалы атын эмиэ. Бу тимирин буоллаҕына марката атын 95 К18 диэн 18 бырыһыан хромнаах. Это бу маннык тимир буоллаҕына үрдүк температураҕа хатар, хром ванадий составтаах ол иһин буоллаҕына тыһыынча күүскэ хатар. Тыһыынчаттан да хатар. Аны бу мастердар тимир уустара билэллэр. Оттон бу холобура буоллаҕына туох буоллаҕына иномарка буруһунатын киэнэ, устуука буруһуната. Бу буоллаҕына 700 градуска хатар. Уонна быдан сымнаҕас холуйа таптайарга үлэлииргэ чэпчэки гынан баран кини туох буоллаҕына дьэбиннирэн хаалар. Тимирэ. Оттон бу буоллаҕына эстетически холобура бу дьэбиннирбэт тимир буоллаҕа. Аны били быһах арахсар дьэ араастаах дьэ. Сорох күүстээх аҥардар бу оноор хаһаайкалар араараллар. Бу оҕуруот аһыгар, бу эккэ, бу туохха эрэ диэн килиэпкэ диэбит курдук. Син биир арахсар буоллаачы. Аны бу тимиринэн эмиэ тимири ааллахана бу эрбиитэ алдьанар буоллаачы. Сытыылыргар эмиэ, быһаҕа сытыылыргар эмиэ туһунан эмиэ сатыахха наада буоллаачы. Сытыылыры это ол сэнэн быһаҕа холобура сорохтор ылаллар, атыылаһаллар уонна тимири кыһан көрөллөр да. Ону хоппоппула дьокуһаан быһахабыттан буолар. Оннук буолар холобура. Быһа сытыылаһан атын атын булар тимиргэ холобура угол заточкатын булар тимир кыһарга. Ону дьон өйдүөх тустаах. Холобура маска сатыыламмыт быһах тимири кыһыллыбат. Бэйэтэ оннук туохтаах холобура маһы кыһар туох илиитэ чараас буолар. Маска эккэ үлэлииргэ. Онтон булаан тимири оннук кытаанах туохтарга аналлаах туохтар биилэрэ халыҥ буолар. Угола. Сөп. Оттон бу салгыы материалларгын көрөххө ол эмиэ хаамыска майгынныыр бу тугуй? А то бу буллаана уже уокка уматыллыбыт туох руда буоллаана холобура оннук магниты даҕайдахха уже хиста буолар. Манна били тимирдээх көстөр. Аха. Бу маны уулларан эмиэ тимир оҥорон быһах оҥоро буллаан Быһах, быһах, аха, быһах уонна хомус. Это мин буоллаҕына 2003 сыллаахха Амынныкы Мичээрэ диэн улахан күрэх буолбута. Онно буоллаҕына, это мин хаҕылаан эрэр уус буоллаҕым. 2011-гэ Гуннаҥҥа кэлэн ИПУ булбутум уонна мастерской туттан хаалаабытым. Хомуска анаан үлэлээбитим 2011-тэн. Аны буллаҕына холобура 2013-кэ 13-кэ буолбута аһа. Аманньыка Мичээрэ диэн 100 сылыгар аналлаах күрэх. Онно буллаҕына холобура мин боростуой ити билигин оҥорор сыыйыы тимирдэртэн оҥордохпуна мин күрэххэ иһин биир миэстэлэһэр кыаҕым тоҕо диэтэххэ 20 сыл хомуска дьарыктаммыт уустар бааллар этэ. Ол иһин оттон мин туоҕум, уһуолум, хоругум кинилэр хатаабаттарына эрэ оҥордохпуна 10 иһигэр киирэрим буолуо дии санаабытым. Ол иһин буоллаҕына бу уһаарыы тимири интириэһиргээн үлэлэспитим. Уонна бу Таастаахха Герасимов Василий уонна Попов Максим диэн алдьархай бу уруккуну сөргүтэн үлэлииһиттэр дьоннор бааллар. Олору кытары билсэммин, кинилэргэ бараммын, үлэлэһэммин, ото элбэх үлэттэн таххар холобура маннык бу көрдөхпөтүн үрүһүгэр курдук гынан баран бу холобура ыйдаан эрдэттэн бэлэмнээн хайаан оһоххо уһааран таһаарабыт онно хороҕор буоллаҕына туох да таххааччыта суох аны буоллаҕына хаччытыгар таһаардахха эмиэ баһаам үлэ холобура көмөр көмөр диэн баар чох древесный уголь ол буоллаҕына 30-ча 100-бэччэ үҥкүү уһаарааччыбыт. Онон холобура хачытыгар таһаардахха биир куула буоллаҕына тыһыынча кэриҥэ буолар. Ону барыта хантан ылаҕын? Ону буоллаҕына оттон таастаахтаннара били эргэ ферманы көтүрбүттэр этэ. Ону кинилэр ол маһан хайыыллар. Суох гыналлар. Ити туһаҕа таһаараллар. Били көннөрү туруоҕунаар ыланнар дьаама хааллар ол уматарга. Холобура 2 метр уһуннаах, метрэ кэтиттээх тиий курдук дьаама хааллар уонна метрэ курдук дириҥнээх. Ол дьаама иһигэр мас уматаҕын. Уонна ол умайарын көрөн тураннын эбэн биэрэн хайаан холобура аһара элбэх бырахтаххына умуллаҕын иһин салгын киирбэккэ ол иһин постепенно уматан барытын көрөн хайаан баран умайа турдаҕына чоҕурбутун кэннэ эһэ буолла диэтэххэ ылан били тимирдэри ууран баран бииһинэн бүрүйэн баран буор кутан салгын киирбэккинэн бүрүйэн кэбиһиллэр оччоҕуна ылла кини сойоругар буллаҕына чох көмөр буллаҕына куоратыгар углерод хайыр байытар ол буллаҕына байыппыта буллаҕына холобура уһаарар кэмҥэ бу урда уулларыгар буллаҕына кини бу маны углеродунан байытар оттон углеродтаах тимир буолла кини кытаанах тимир буолар төһөннөн углерода элбэхтэ оччоннон кытаанах үчүгэй тимир таххар оккун баран аһара углерода элбэх буолаан чугууннуу буолааннар а так кинигэ аһылларынан булаана ити били бастыгы кэлбит нууччалар суруйбуттара баар холобура саха уустара минуя чугунный процесс диэн холобура сразу сталь добывают диэн а так любой нуучча эти атын сирдэр сталеварняларыгар буоллаҕына бастаан чугуну ылаллар онтон чугунтан тимирин ааҕаллар онтон былыргы саха уустара буоллаҕына прямой минуя чугунный процесс сразу тимирин таһаараллар этэ Онон бу билигин биһиги ону итэҕэйдибит, оттон тоххо тоһорооччу буолаалааччы. Оччотугар эн бу тимир үлэтин баһыйдаҕын дьэ. Уонна баһыйбытын даҕаны биллэр, манна эйиэхэ наҕараадаларын даҕаны туоһулаан көрдөрөллөр. Салгыы киириэххэ эрэ бу хомустар бааллар. Интэн биир эмит хомуһу ылан көрүөххэ эрэ. Бу хайдах сүллэрий? Бу хомуһун хаатын маһынан оҥоһуллубут, бэйэн оҥорбутуҥ? Бэйэм оҥорбутум. Аа, маска эмиэ сыһыннаахталлаҕын оччоҕуна. Оттон намнаабыт колледжка үөрэнэрбэх олоро. Туох дизайн, технолог дизайнер диэн этэ буоллаҕына. Оннукка үөрэммиппит экспериментальнай. Ол иһин холобура барытын дизайнерга атын манна педколледж үчүгэй диэн буоллаҕына туох араас направлениены барытын үөрэтэр. Кожа любой материалга. Мастан, тирииттэн, Туойтан. Туойтан, сөп-сөп. Онно үөрэммитим эйиэхэ бу туһалыы сытар. Бу бэйэм фантазиялаатаҕым дии. Ат төбөтө диэн. Сөп бу аны туран хомус размера атын-атын буолааччы. Бэйэм хомуска тардар буолаан дии. Оонньуугун. Аха. Сөп. Бу хас биирдии мастер бэйэтин туоҕа баар буолуохтаах, буочара диэбит курдук. Атын мастер кэмигэр маарынныһыахтаах, бэйэтэ туох эрэ хаҥаны киллэриэхтээх. Оттон любой мастер алыһах ууһаах, холобура даже бу күнүн ылан көрдөххө, бу холобура мин манна көрөбүн. Мастер, мастер диэн атын-атын. Атын-атын буолааччы. Аха. Сөп-сөп. Аха. Бу улаана хомустар улаана мин оһуор түһэрбит. Бардыгар оһуордаах буолар. Бу улаана хас биирдии оһуор бэйэтэ значениелаах. Бу холобура үнүгэс оһуор диэн. Барыларыгар баар кырдьык. Маннык тыллыы үүнүү сайдыы өйдөбүллээх. Өйдөбүллээх. Онтон бу улаана туох түөрт харах диэн харысхал оһуора уонна бу тыҥырах оһуор диэн. Сөп сөп. Ону таһынан бу таастаахтар. Бу таастаах. Таастаах. Мин таас диэн көрөбүн. Бириллээн диэн курдук көрүөхпүн баҕарабын. Халлаан сиэ. Тыҥырах уонна бу күрүөлээһин диэн ааттанар. Холобура, эргитээһин, тулулааһын, күрүөлээһин, көмүскэнии диэн курдук. Онно бу атыннык көрдөххө холобура күн курдук көстөр тыгыныта. Ол аата буоллаҕына бүппэт куйаар диэбит курдук. Онтон буоллаҕына сахалар буоллаҕына аты буоллаҕына күнү кытары херсер диэн ааттыыллар эбит. Мисолар бегущий по солнцу диэн ол иһин акка сүгүрүйэллэр этэ. Сөп, бэйэм хомуска оонньуур буоллаан дии. Бэйэм оонньуубун. Отоллу бу хомустарбын булаана ылан били Туох туох диэххэ настройкалыыбын. Э, настройкалыыбын дии. Холобура гитараны настройкалыы курдук кыһын мен настройкалыыбын. Оҥороллорун биир настройкаланар. Таһаамай ыарахана уонна туоҕа настройка буолар. Уонна тохомуһу постоянно фото иһирдьэ санаада. Син биир бэйэм туттар малым буоллаа дии. Хомус сакаастыыллар. Сакаастыыллар. Төһө сакаастыыллар? Сакаас элбэх. Хакаһир работах Санкт-Петербургтан, Москваттан. Көтөрү тиийэн кэлэн сакаас ылаллар Маҕаһыыннар бааллар онно. Олор сакаастыыллар. Интернет маҕаһыыннар бааллар. Ата Москваҕа бара сылдьыбытым маҕаһыыннарын тиийэн көрбүтүм. Уоннаттан холобура быйыл былаана Индияҕа ыыппытым. 12 хомус. Ол былаана холобура эрдэ 2011-гэ конгресс буолбута. Ол конгресска буоллаҕына Максим Чапутин диэн американец кэлэ сылдьыбыта. Онтон хана хаҕалаан эрэр буоламмын бэйэм тылланаммын хомуспун тыаһатыннарбытым ону атыыласпыта. Тыаһатан көрөн баран ону ыһыахха сылдьан ону холобура киһи бөҕөтө мустубута тула. Ону буоллаҕына маастарыам да диэбиттэрэ. Ол кыыһа тутурдаах кэллэхтэрэ дьэ. Уонна ыйыппыттар ону фамилияҥ ким диэн ыйыппыттар ону мин Уваров диэтэҕим дии. Ону биир чэчэ дьон быыһыттан ээ эдэр баҕайы ытыммата мин оҕонньор буолуой диэн аабытын диэн күллэртээбитэ. Тый. Ата били дьон сорох дьон били Хомус ууһа буоллаҕына Хаастаах эрэ киһи хаастаах эрэ дьарыктаныытаан киһи курдук көрөр буоллахтара дии. оннук көрүллэр. Онтон кистэл буолбатах буоллаҕына бу хомуһу сакаастыыр буоллаххына төлөбүрэ төһө буоларый? Бу маннык боростуой футлярдаах манныгы үс оҥоробут. Үс тыһыынчаҕа? Аха. Онтон бу манныгы 4 тыһыынчаҕа. Бу быданныылаах. Ити хаатыттан тутулуктаах буоллаа дии уонна бу хомус кырасыабайыттан эмиэ тутулуктаах буоллаа дии. Аа, мин бу илиибэр бу биир хомуспун тутан олоробун сөп. Бу көрдөхпүнэ киэргэтиилээх тимирдээх, атын өҥнөөх тимиринэн. Борос туох эрэ тимирин эн мээнэ быраҕаллыбатын диэҥҥин манна киэргэл курдук оҥорбуккун дуу, эбэтэр бэйэҥ ханна эрэ фантазиялаатыҥ дуу? Бу туох диэ? Бу тыллаах хомус оҥордубут. Ээ, оннук да. Ээ, оннук эбит. Аа, ити чоҕону туга олох атын буолбут тыаһа. Бу хос тыас таһаарар диэн бу дипломнай үлэм этэ. Туппа атын этэ. Улахан соҕус. Современная технологияны оҥорбутум ол бу традиционная технология буолла. Сөп онтон маннааҕар өссө кыра хомустар баар буолааччылар. Оҕоҕо сөптөөх. Уурбут-туппут курдук миниатюрный баайын. А то ол анаан оҥоруллар. Анаан мин бу орто хому оҥору. Буоллаҕына оҕо бассар. Бассар аҕа. Уонна улахан болдьоҥҥо бассар. Сөп. Аха. Тыына сүлдьи, киһи истэ олоруох курдук. Оттон бу хомуһу оонньоон көрөрө бу икки тыллаах хомускун тыаһа атын буолуо. Бу бастаан маннык балаһыанньата түмүккэ ньыра хомус курдук Онтон бу уҥуохтаатахха Ээ, ити тимирин өссө тардаҕын ини. Наһаа үчүгэй. Тигэр истэ олорор курдук. Сорох ардыгар санааргыыр, мунчаарар киһи күннэргэ аттылааччы дии сылдьан эрэ. Күн аайы да буолбатар биирдэ эмитэ. Оннук балаһыанньаҕа эн наар олох олорон эрэҥҥин уһан-туһан булаҕын дуу? Эбэтэр хомускар бу оонньообут оҥорбут оҥоһуктаргынан дьарыктанаҕын дуу? Оонньууруҥ буолуо. Хомус тыаһатааччыбыт. Дьиэбэр товарыһым биэрбит хомуһа маастар. Ол хомуһунан оонньуур. Ээ, аха. Бэйэн айаҕын кыыллар саҥаларын үтүктэҕин. Аа, кыыллар аха. Ааһа. Сөп онтон баҕар биир эмит көрөөччүбүт бу эн биһиктэн кэпсэтиибитин көрөн баран бу хомустарын баҕар атылаарай буолара дуу диэн саныыллара буолуо. Бу тутан кэлбит хомустаргын атылыыгын дуу эбэтэр сакаас дуу? Заказтар. Ээ, сакаастар диэн. Атыыга олох суох буолла дьэ, эн утарытына сакааһынан ылан иһэр буоллаҕын дии. Куоракка уже кэтэһэн олороллор. Ээ, сөп сөп. Ханаазы куораттыахтаахпын. Сөп. Аны бу холобура быһаҕын туга баар дии бу уга. Аха. Бу туох материалый уонна маны хайдах оҥороҕун хайыыгын? Бу удьурҕай. Хатыҥ удьурҕайа. Хатыҥ удьурҕайа. Аха. Оччоҕуна тыа таҕыстаҕын аайы хараххар инник тугу көрбүккүн, хараҕын тугу сөбүлүү көрбөт айылҕа материалын барытын хомуйа сылдьарын буолуо. Аха. Ханна да бардарга ханна да бардарга барытын көрө сылдьан. Быһытары уже кэлэн бэлиэтээн алтан кэлин бириэмэтигэр кэлэн удьурҕайыттан халга иһинэн уотаттан тылатын алаадьы аһатан көрдөһөн ааттаһан ылыллар. Эмиэ биир туспа быраабылалаах эбит. Быраабылалаах. Оттон сорохторун аһы туспаттар. Мин бэйэм дьарыктанар киһи бэйэм айылҕабын уонна бэйэм иһирбин ытыктыыбын. Ол иһин оттон урутуркуттан Харыстабыллаахтык сыһыаннааҕын. Илдьэ кэлбит үгэстэрин тутуһабыт. Оннуттан хас биирдии материалыттан биир бүөбэйдэнэх, ыллыҥ эрэ ылан бырах, аны ууран аспаккын, быраҕан аспаккын, ылан бүөбэйдээн ыраастаан онтон мастерскойга киллэрэн холобура көннөрүһүтэ элбэхтини хайыта барар, ол иһин опилкаҕа ууран онтон хас биирдии маастар бэйэтэ билэр ама. Аны этээччилэр дии уус дьоннор иистэнньэҥ даҕаны дьоннор этээччилэр дьоннор сакаас биэрэллэр. Сорох сакаастара түргэн баҕайытык оҥоһуллан хаалар. Сорох сакаас буоллаҕына дьон сакааһа өрдөөҕү оҥоһуллар. Ол аата бу киһи бириинчик, бу киһи боростуой санаалаах эбит диэн иҥэ тараараллар. Эйиэхэ оннуктар. Ону баар Ити олоххо баар суол. Олоххо баар суол. Ыарахан характердаах бириинчик дьоннор кинилэр табыллан биэрбэтэ буолуо. Ата ыарахан тоҥорук улахан дьоннор иһин оҥорор оҥостора. Холобура биир хомо оҥоро сылдьыбытым. Ону буллаҕына ити резьбалыһар буллаҕым Ону миэччик кытаанахтым этэ. Ол тостон хаалбыта иһигэ. Ону буллаҕына эмиэ кытардан төннөрөр буллаҕым тимирин. Ол кытаанаҕын хымнатан биэрэн. Оннук гыммытым. Хымнаппытым Хымната сатаабытым кыайан үүттээбэтэҕэ, онтон сир уон тостуута оннук эрэй бөҕөтүн көрбүтүм. Хаста да ньоҕойдоһон туран иһин биир Ото сакаас буолла, дьоҥоро оҥороттах Туох хомуспун оҥордоҕум да. Элбэх хомуһу оҥорбутум. Туох хомуска адьака внимание уурбутум да хомус ханна барар эбит уже бэйэм интириэһирдээн кэлэн оҥорбутум. Төһөнөн уустугу көрсөҕүн даҕаны болҕомтон онно уонна интириэһин даҕаны. Онтон буоллаҕына хомус сакаастаабыттар онно кэлэн били талаллар буоллаҕа тыаһаппыттара уонна буоллаҕына икки хомус ылбыттара онтон буоллаҕына өссө биир хомус наада буолла үчүгэй баа хомустаах көннөрүбүттэр аны короче удаҕан подругалаахпыт ол киниэхэ барыт диэбиттэрэ аны мин букатын эрэлбитим уонна ол хомуспун биэрдилэр тыаһайын адьахайда олуйда бастаан ыарахан баата онтон үчүгэй баа тыастаах хомус буолбута ол иһин ону биэрбитим быһыыта буолбатах аны туттарыммыппытым онтон кэлин бэйэлэрэ көрсөөбүттэрэ охпуттар этэ тутан көрбүт үһү уонна уонна эппит үһү бу кырдык хааннаах туох 5 сыл уһаммыт буол дии аҕалааннарда уол Эйигин ойуулаан таһаарбыт. Ойуулаан таһаарбыт Тыы. Оҕонньор куттарыга. Тоҕо куттаҕай? Аа, сөп, сөп. Оттон ону таһынан эйигин бу үлэлэргин туоһулуур бу грамоталар уонна мэдээллэр бааллар. Сэрэ ону биһиги кэпсээ эрэ бу мээнэ киһи маннык ылбат үлэлээбэт буоллаа дии. Ааһа, бу таастардаах курдук мэдээлин, хомус ойуулаах. Ааһа, бу маны ханна ылбыккыный? Бу Улаанаттан ити бааран кэпсээтим амынньыты мичээрэ. Аа. Уон чулуу маастары талбыттара. Улахан международный күрэх буолбута. Ол онно ити Биэрбиттэрэ үрүҥ көмүһүнэн оҥоһуллубут. Бу үрүҥ көмүһү буолар. Ааһа. Бу, бу не? Бу Бу маны ханна ылбыккыный? Бу туоххун? Эмиэ онно да биэрбиттэрэ да. Это был комплект. Эй, диэ. Аа, наһаа үчүгэй дии өйдүү саныы сылдьарга. Онтон бу хараҥа дьүһүннээх тимиринэн оҥоһуллубут мэдээлин туоһулуур бу ханныкка? Буоллаана туохта Иркутскайга бараадьыйбыт. Тыһыынча уон иккигэ фестиваль буолбута, Дефести. Ол онно кытталар Ата любой фестивальга туох киһи элбэҕи билэр-көрөр. Ол иһин оннук сыаллаах бараадьыйбытым. Баһахариттан биэс буолан бараадьыйбыт. Биһи биир массыынабытынан барбыппыт. Уһуннук айнаатахпыт. Уһуннук сири дойдуну көрбүппүт уонна өссө холобура фестиваль бүппүтүн кэннэ бары дьиэлээбиттэрэ биһи буоллаҕына Даша барбыппыт инньэнэ. Ону атын устаран ыргым сыырбыттара дьэ бу сахалар курдук кэлбэккэбит ыыстарбыппыт диэн. Дьиэ тааттан иин чугас сиртэн бааллар этэ буоллаҕына. Аныскы ыһырыыны кыныахпыт диэн пример оҥостуохпут эһитини диэбиттэрэ. Уонна тоҕо сылдьарбыт тухары айанныырбыт тухары уһугуннуллар этэ. Холобура, туох эмит буола массыынаҕа дьаннаҕына хайаатаҕына Билсиэн. билсиэхпит, хайыахпыт диэннэр Көмөлөһүөхпүт диэн. көмөлөһүөхпүт диэн Онтон бу сертификатын ханна? 12 мыңҥа бэриллибит. Бу аҕыйах сыллааҕыта. Буоллаҕына туохха Парижка баран үлэлээҕин уонна биэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй дии. Парижка тиийэ. Билигин туох үлэлэрим элбэх сиргэ бааллар. Даже Арай биһиги билбэт эбиппит. Даже ким аатырбыт ити Стивен Сигал диэн артыыс бар, Голливуд артыыһа. Ол кини бу бу сайын буоллаҕына Владивостокка кэлэ сылдьыбыт этэ, онно мантан ДК Клокковского симэх галерея бара сылдьыбыт этэ. Ону мин үлэбин илдьэ барбыттара. Ону атыыласпыт этэ. Ээ, Бу бэйэҥ суотабай түлүпүөнүн хаатын эн бэйэҥ тиктин. Бу маннык түлүпүөҥҥэ футляр суох диэбиттэр, ол иһин ити экзамен бэйэм оҥостубутум. Оҥоһуннаҕын дии. Ааһа. Уонна били мастерскойга барыта тимир оннук маннык быыл бөҕөтө ол иһин түлүпүөнүн харыстыахпын наада. Онтон кэрэ аҥардар илдьэ сылдьар кыра сумочкаларын эйин оҥоруоххун сөп буоллаа дии. Уонна бу иннибитигэр төкүнүк бу коврик образный. Бу выставкаларга наар үлэлэр бу маннык буолуо. Ээ, сөп сөп. Наар идея. Бу кожаҕа кожанан холобура тигэрибиккин тирииннин эмиэ итинник тигиэххин сөп буоллаа дьэ. Таба тыһынан буолбатах. Ынах тириитинэн, сылгы тириитинэн эмиэ ылыстаххына оҥоруоххун сөп. Билигин туох оҥорор сылдьабын? Күөт былыргы. Ол аата тугуй? Күөт Это туох уот үрдэрэр били таптайарга. Ол оннугу ото биир оҥорбутум. Ону тупсараммын өссө били былыргы маарыннатан тириинэн оҥороору оҥорор баҕа санаалаахпын. Ону оҥорон анаһайын Венгрия барыахтаахпыт курултайга. Ол онно буһайын оҥорбуттара. Холобура Намтан биэс киһини оҥорбуттара. Ыһыахха көрө кэлээдьибиттэрэ, ону Ярославский музейын көрөн бараннар, холобура, маннык музей ханна да баарый диэбиттэрин, холобура, атын улуустар аккаастаабыттар. Онтон бу биһи Наммыт музейа ыҥырбыт этэ. Онно кэлэн көрбүттэрэ. Ол көрө сылдьаннар били эрдэ биһи тимир уһаары үлэлэрин выставкатын туруорбуппут. Ол ону көрөннөр, сөҕөннөр бу маастардар бааллар диэн ыйыппыттар. Бааллар диэбиттэрин бу балары биһи Билсибит диэтилэр. Билсибит уонна ыҥырабыт диэбиттэр этэ. Тыы, наһаа үчүгэй дии. Олох ыраас сиртэн тиийэ кэлэннэр ыҥыраллара. Ааһай, истэргэ үчүгэй эриэккэс. Аны ону таһынан бу Хомус улуу ууһа диэн Амынньыкы мичээрэ. Амынньыкы мичээрэ диэн эбили кэпсээбит конкурсун туһунан онно кыттыбыт маастардар кинигэҕэ киирбиттэр. Аха. Ол онно бу эн киирбит эбиккин. Аха, бу бэйэбит эйигин илимээҕин көрөн үөрдүбүт, бу оҥоотторун бутараллар. Аха. Намтан диэн. Сиргэ олус үчүгэй. Кистэл буолбатах буоллаҕына, инникигэр туох былаан баарый? Инникигэ былааным элбэх. Мастерской буллустук оҥоһуохтаахпын. Эмиэ это мастерской билигин билиҥҥи мастеров бар. Балаҕан оҥостубутум. Билиҥҥи иккис балаҕаммыт тутаары сылдьабын. Туристарыын кэлэллэр. Буһатыр таата Турцияттан кэлээдьиттэрэ, Германияттан кэлээдьиттэрэ онно холобура төрдүгэр балаҕан курдук үчүгэй. Оннуттан тутулун тупсара сылдьабын. Дьиҥ уус уһанар сирэ диэн көрдөрөөрү. Уоннаттан холобура атын улуустартан уустар кэлэн көрөллөр. Опыта тастаһан бараллар. Это холобура мин Элбэх сиргэ сылдьар маастар буоллаҕым. Билигин тириэргээн кэлэллэр. Дьон адьаҕа сылдьар. Неделя аайы кэлэллэр буолуо. Үлэм тахсааччыта суох. Ыалдьыттаата кэлэн. Онно бэйэм тутууга өр үлэлээбитим. Москваҕа 2 сыл тутууга үлэлээбитим. Экобани фирманан тутуу өттүгэр улахан сыһыаннаахпын. Дьиэлэри оҥорон көһүгүлэтэ кэлээччилэр. Атаактыктар диэччилэртэн уже хомуска уһанар буоламмын. Тимиргэ баран хааллаҕын кэлэректэрэ. Сөбүлээн эрэ биэрин. Сөп сөп үчүгэй. Аха. Ньургустан Николаевич, бу биһиги кэпсэтиибитин, ыҥырыыбытын ылынан аккаастаабаккаҕын маннык биһиэхэ дьоммутугар сэргэбитигэр бэйэҥ үлэлэрин туһунан интэриэһинэй кэпсэтиибит иһин махтал. Эйиэхэ бу үлэҕэр ситиһии сиэттиһэ сырытта. Аха, уонна дьон махтал тыллара эйиэхэ куруутун даҕаны тиийэ турдуннар. Этэҥҥэ буол, доруобай буоларгар баҕарабыт.